Azul. Aql-aɣ di Télé Kabyle. Rekbeɣ-d di Dduḥa. Tura nɛeddi ɣef unnar umenzu n Novembre, anda ara telɛeb tameddit akini, neɣ deg yiḍ akini, ɣef 8 n yiḍ, terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ad nwalit kan annar amek yettwaxdem. I tikkelt tamezwarut ara turar une compétition officielle, mbeɛd imi sbeddlen, akken teẓram, la pelouse-ines neɣ le tartan-ines, ɛawden-t, qeɛden-t. Donc, nniɣ-as, pour marquer akka lḥala, nniɣ-as ad d-ruḥeɣ ɣer dakini. Timlilit ad d-tili ɣef 8 n yiḍ, akka nniɣ, atan unnar umenzu n Novembre, akka d-yettbin dakini. Donc, ad d-tili temlilit akini ɣef 8 n yiḍ, ayen yessefraḥen d akken tirebbuyaɛ-nni i yettsupportin la JSK, les Samba akked Kabylie Boys, ferḥen akk gar-asen, niqal yella-d lxilaf akk gar-asen. Akka tettwalim, d annar umenzu n Novembre, ass-akini ad yeččar, akken tettwalim. Donc, la tribune akini, anda akini bnay akini 70 000, anda nniḍen 40 000 aseggas, ass-akini, wid yebɣan ad kecmen ɣer unnar umenzu n Novembre. Aql-i ttkemmileɣ tirza-inu, ad ruḥeɣ arma d la gare, sinna ad d-lḥuɣ f uḍar ciṭuḥ, ciṭuḥ. Nniɣ-awen-id, snat trebbuyaɛ-nni n yimsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK i yellan yeḍra-d lxilaf f gar-asen. Taggara, fran iḍelli, kul yiwen yewwi-d, ixdem-d un communiqué anda yeṭleb ssmaḥ i wayeḍ, d ayen yessefraḥen. Ula d tarbaɛt n la JSK s wudem unṣib tessufeɣ-d yiwet tewriqt akkenni, neɣ un communiqué, anda i sen-terra tajmilt imi fran f gar-asen, u tger-d tiɣri terbaɛt n la JSK akken imsebɣiyen neɣ les supporters ad dduklen f gar-asen, u ad sɣimen ɣer tama terbaɛt n la JSK, voilà. Donc, aql-aɣ nettkemmil, ad ṣubbeɣ akka tettwalim la nouvelle ville. Akka tettwalim la nouvelle ville, aql-aɣ di ṣṣebḥit. Tettwalim dakini biomédical yefser, i tama-yin campus n Ḥesnawa. Voilà. Ar tama-yin d la tour. Ar zdat, bien sûr, la route d'Alger, akked ɛni s-qqaren lǧameɛ. Tella une autre station tura, ad naweḍ ɣer lǧameɛ. Donc voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-agi s la vidéo-yakini i d-xedmeɣ kan akka à l'improviste. Voilà. Ẓriɣ ma zemreɣ ad d-bineɣ akkagi. Azul fell-awen, azul anda ma tellam. Voilà. Donc, nettkemmil. Ad wen-id-ssekneɣ kra n ttṣawer akini n temdint n Tizi Uzzu, la nouvelle ville. Télé Kabyle itteddun ɣer tama d la gare routière. Tama d la gare routière. Voilà. Voilà. D taṣebḥit, l'éclairage naturel. Voilà. Voilà. Nettkemmil, aql-aɣ dima la nouvelle ville, netteddu tura ɣer la gare. Akka d-tettwalim, d akini la nouvelle ville. Meqqret, ha? Tamdint tettumɣur mačči d kra. Voilà. Atan dagi un terrain. Atan yiwen ixeddem sport dihina. Weḥd-s. Voilà. Imer lebɣi-s xedmen tartan, pourquoi pas. Donc, aql-aɣ la nouvelle ville. Tessimɣur. Akkagi yettbin-d lebni n zik i texdem ddewla. Lebni finalement lɛali, i iwulmen lɣaci. Axaṭer sɛan un espace anda ara ggarin, sɛan un espace anda ara qqimen. Tura, la promotion immobilière dakini di temdint n Tizi Wezzu tečča kullec. Lmitra ur tt-ttaǧǧan ara. Umbeɛd, yiwen ad yaɣ axxam 9,5 neɣ 9,6, ur yesɛi ara anda ara yettaǧǧa takeṛṛust-is, anda ara yeggar. Ẓrewt gar lebni n zik, amek sɛan akk un espace, llan wid i d-yessulin tineqlin, i d-yessulin diɣen, sakkin c'est un autre phénomène, anda wid yellan i ukessar, wid i d-yewwin ixxamen d iwekessar, iwumi d-fkan ixxamen i ukessar, ttḥellin akal i d-yettilin zdat deg uxxam-nsen. U tteẓẓun tineqlin, xeddmen tafellaḥt, d ifellaḥen lḥaqiqa. Voilà. Aql-aɣ qrib ad naweḍ ɣer la gare, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.